Irish senator, Achshachoin, High Priestess, Nation of Laws for Ags Big Hector. Tá scéal mór an Iomhain agus is scéal íntach a seo go mé tíidir cethar a chréile bio ó Rosscoirse san na gáilh an seo i Máile Brita. Tá muid a súl go mór leis an ócáid seo agus tá sé íntach gúil muid ráis an seo agus gúil muid a chréile bio agus is scéal íntach go Loch Rossaíoch capall ar fad. Really delighted to be announcing that TG Cahir are coming here this year on the Friday and Saturday of the Summer Festival. It's a great partnership to be involved with, and I think something that will be really well received among the general public. Tá chasáasta go glumaid ar ais agus tá sá rásaíocht ar fad an de shaoine agus de sáran. Is iontach go deon ruda tá mé tlú go mór leis do ríre deirim muid buine. Bhín fio chracha an híla go leanthain ar a chéile gahan síl an áíre muá tá tá cadidir bhán wathain lug le chéile agus samise ó bhád níos óga so is muntúir íontach ar fad go méad agus gan éiad na ríre ní bhain an an ruda tá mé dhéana na bhíonna so tá tantálam lob na ríre. Tá mé pléile rás í nuas rin na blianta. Ag cuirú an áilteú agus brean íseach má an ruda ba tochtaí i lug ná an mar de siad leis an feedback agus an phléhí ag na daine línne agus sása fu siad. Well, so chulabhríon le Rois na Gaile bheith súla daoine, béanna bheith chulabhríon seo, dus súla sá rásaí, you know, tá capla ínta feicéin an cúpla bríon, a chas súla pís chrach, pís sprí bheith eis sa gáhead agus an seo Máile Brita agus seo an sábhachtaí, agus bheith eis ar tíidir ceag mé daoine an eicil bheith séintach. A cadr má adar in galéir, is fern máthe, há saimi go in galéir stócha, insan rásaíocht agus sinan rád is tófaí, agus há daoine go hanabhach an cáirathá dá chéile freisin, Is clown beag sin is dócha a a bhaint ártana bhas an job seo. Bigi linn seo an Máile Brita gus scor rásaíochta, sá ráine leis, crack agus sprí. Rásaí na Gaile bheith tíoch go gairid ar TG Cahir.